Jadi pengawalan dipimpin langsung oleh Kapolres Minahasa. Di mana semua Bolentoal? Bolentoal. Berarti orang wilayah terus sana, Kak. Oh, iya. Dorong terus sana. Terus. Oh, kubur di mana? Dia kok TKP sini, oh, beda kampung. Tapi jarak kan. TKP kan jauh sekali gitu. Cuma dekat-dekat sini, itu memang kacau itu. Iya. Bae di itu sana. Lama itu bawa TKP.